tu deviens ce que tu écoutes, alors écoute des paroles de sagesse. Romains 10, 17. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Verset biblique sur la sagesse et la compréhension. Deutéronome 8, 3. Il vous a humilié, en vous faisant souffrir de la faim, puis en vous nourrissant de la manne, que ni vous ni vos ancêtres n'avaient connue, pour vous apprendre que l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche du Seigneur. Psaume 90, 4. 1000 ans à tes yeux sont comme un jour qui vient de passer, ou comme une veille dans la nuit. Jérémie 33, 3. Appelle-moi et je te répondrai, je te dirai des choses grandes et insondables que tu ne connais pas. Daniel 12, 10. Beaucoup seront purifiés, rendus sans tache et raffinés, mais les méchants continueront à être méchants. Aucun des méchants ne comprendra, mais ceux qui sont sages comprendront. Proverbe 17, 15. Celui qui absout le coupable et celui qui condamne le juste sont tous deux en abomination à l'Éternel. Psaume 19, 7. La loi du Seigneur est parfaite, elle rafraîchit l'âme. Les statuts du Seigneur sont dignes de confiance, rendant sages les simples. Proverbe 21, 2. Une personne peut penser que ses propres voies sont justes, mais le Seigneur pèse le cœur. Proverbe 19, 8. Celui qui acquiert la sagesse aime la vie, celui qui chérit l'intelligence prospérera bientôt. Proverbe 15, 33. L'instruction de la sagesse est de craindre le Seigneur, et l'humilité précède l'honneur. Et Ésaïe 55, 8. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, déclare le Seigneur. 1 Corinthiens 3, 18. Ne vous trompez pas vous-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon les normes de ce siècle, il doit devenir fou afin de devenir sage. Proverbe 17, 28. Même les fous sont jugés sages s'ils se taisent, et perspicaces s'ils tiennent leur langue. Proverbe 18, 2. Les sots ne trouvent aucun plaisir à comprendre, mais se plaisent à exprimer leurs propres opinions. Proverbe 18, 3. Quand vient le méchant, vient aussi le mépris, et avec la honte, vient l'opprobre. Proverbe 17, 10. Une réprimande fait plus d'impression sur l'homme intelligent que 100 coups sur l'insensé. Proverbe 17, 7. Des lèvres éloquentes ne conviennent pas à un fou impie, combien pire des lèvres menteuses à un dirigeant. Proverbe 15, 16. Mieux vaut un peu avec la crainte du Seigneur, que de grandes richesses avec le tumulte. Luc 12, 15. Puis il leur dit, prenez garde. Soyez en garde contre toute espèce de cupidité, la vie ne consiste pas dans l'abondance des biens. Proverbe 21, 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Proverbe 13, 20. Marchez avec les sages et devenez sages, car un compagnon des insensés souffre du mal. Proverbe 19, 22. Ce qui fait le charme d'un homme, c'est sa bonté, et mieux vaut un pauvre qu'un menteur. Proverbe 17, 1. Mieux vaut un morceau de pain sec, avec la paix, qu'une maison pleine de viande, avec des querelles. Proverbe 9, 10. Mon but est qu'ils soient encouragés dans leur cœur et unis dans l'amour, afin qu'ils aient les pleines richesses de l'intelligence complète, pour qu'ils connaissent le mystère de Dieu, à savoir le Christ. Proverbe 2, 6. Car le Seigneur donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Jacques 1, 5. Si l'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne généreusement à tous sans reproche, et elle lui sera donnée. Éphésiens 5, 15. Soyez donc très attentifs à la manière dont vous vivez, non pas comme des imprudents, mais comme des sages, tirant parti de toute occasion, car les jours sont mauvais. Proverbe 10, 22. La bénédiction du Seigneur apporte la richesse, sans qu'il soit nécessaire de travailler péniblement pour l'obtenir. Proverbe 23, 4. Ne vous épuisez pas pour devenir riche, ne te fie pas à ta propre habileté. Proverbe 18, 11.
La fortune est pour le riche une ville forte, dans son imagination, c'est une haute muraille. Avant la ruine, le cœur de l'homme s'élève, mais l'humilité précède la gloire. Celui qui répond avant d'avoir écouté fait un acte de folie et s'attire la confusion. Éphésiens 1, 18. Je prie pour que les yeux de votre cœur soient éclairés, afin que vous connaissiez l'espérance à laquelle il vous a appelé, la richesse de son glorieux héritage dans son peuple saint. Matthieu 7, 24. Ainsi, quiconque entend ces paroles que je viens de dire et les met en pratique est semblable à un sage qui a bâti sa maison sur le roc. Jacques 3, 17. Mais la sagesse qui vient du ciel est d'abord pure, puis pacifique, prévenante, soumise, pleine de miséricorde et de bons fruits, impartiale et sincère. Proverbe 16, 16. Combien il est préférable d'obtenir la sagesse plutôt que l'or, d'obtenir la perspicacité plutôt que l'argent. Ecclésiaste 7, 10. Ne dites pas, pourquoi les jours anciens étaient-ils meilleurs que ceux-ci? Car il n'est pas sage de poser de telles questions. Colossiens 4, 5. Soyez sages dans votre façon d'agir envers les personnes extérieures, profitez de chaque occasion. Que votre conversation soit toujours pleine de grâce, assaisonnée de sel, afin que vous sachiez comment répondre à chacun. Proverbe 13, 10. Là où il y a des querelles, il y a de l'orgueil, mais la sagesse se trouve chez ceux qui prennent conseil. Proverbe 13, 3. Ceux qui gardant leurs lèvres préservent leur vie, mais ceux qui parlent avec précipitation courent à leur perte. Proverbe 17, 3. Le creuset est pour l'argent, et le fourneau pour l'or, mais celui qui éprouve les cœurs, c'est l'Éternel. Jacques 3, 13. Qui est sage et intelligent parmi vous? Qu'il le montre par sa bonne vie, par des actes accomplis dans l'humilité qui vient de la sagesse. Psaume 90, 12. Apprends-nous à compter nos jours afin que nous acquérions un cœur de sagesse. 1 Jean 3, 17. Si quelqu'un possède des biens matériels et voit un frère ou une sœur dans le besoin mais n'a pas de pitié pour lui, comment l'amour de Dieu peut-il être en cette personne? Proverbe 11, 2. Quand vient l'orgueil, alors vient la disgrâce, mais avec l'humilité vient la sagesse. Proverbe 8, 35. Car ceux qui me trouvent la vie et reçoivent la faveur de l'Éternel. Proverbe 10, 8. Les sages de cœur acceptent les ordres, mais un fou bavard vient à la ruine. Proverbe 12, 1. Celui qui aime la discipline aime la connaissance, mais celui qui déteste la correction est stupide. Daniel 2, 23. Je te remercie et te loue, Dieu de mes ancêtres. Tu m'as donné la sagesse et la puissance. Tu m'as fait connaître ce que nous t'avons demandé, tu nous as fait connaître le rêve du roi. Isaïe 28, 29. Tout cela vient aussi du Seigneur Tout-Puissant, dont le plan est merveilleux, dont la sagesse est magnifique. Isaïe 40, 28. Ne savez-vous pas? N'avez-vous pas entendu? Le Seigneur est le Dieu éternel, le Créateur des extrémités de la terre. Il ne se fatigue ni ne se lasse, et son intelligence, nul ne peut la sonder. Proverbe 14, 29. Celui qui est patient a une grande intelligence, mais celui qui s'emporte fait preuve de folie. Proverbe 20, 4. À cause du froid, le paresseux ne laboure pas, à la moisson, il voudrait récolter, mais il n'y a rien. Hébreux 4, 12. Car la parole de Dieu est vivante et active. Plus tranchante qu'aucune épée à double tranchant, elle pénètre jusqu'à diviser âme et esprit, jointures et moelle, elle juge les pensées et les attitudes du cœur. 2 Timothée 3, 16. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, réprimander, corriger et former dans la justice, afin que le serviteur de Dieu soit parfaitement équipé pour toute bonne œuvre. Éphésiens 1, 17. Je demande sans cesse que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père glorieux, vous donne l'esprit de sagesse et de révélation, afin que vous le connaissiez mieux. Proverbe 4, 7. Voici le début de la sagesse, obtenez la sagesse.
même si cela te coûte tout ce que tu as, acquiert de l'intelligence. Proverbe 1, 7. La crainte de l'Éternel est le commencement de la connaissance. Mais les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Proverbe 17, 4. Le méchant est attentif à la lèvre inique, le menteur prête l'oreille à la langue pernicieuse. Proverbe 3, 13. Heureux ceux qui trouvent la sagesse, ceux qui acquièrent l'intelligence. Proverbe 9, 10. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse, et la connaissance du saint est l'intelligence. Proverbe 24, 14. Sachez aussi que la sagesse est pour vous comme du miel. Si tu la trouves, il y a un espoir d'avenir pour toi, et ton espérance ne sera pas anéantie. Proverbe 4, 11. Je vous instruis dans la voie de la sagesse et je te conduis dans les sentiers droits. Romains 11, 33. Oh, quelle est la profondeur des richesses de la sagesse et de la connaissance de Dieu! Comme ses jugements sont insondables, et ses sentiers impossibles à tracer. Proverbe 4, 5. Obtenez la sagesse, obtenez la compréhension, n'oublie pas mes paroles et ne t'en détourne pas. Ecclésiaste 10, 12. Les paroles qui sortent de la bouche des sages sont gracieuses, mais les insensés se consument par leurs propres lèvres. Romains 14, 5. Une personne considère qu'un jour est plus sacré qu'un autre, une autre considère que tous les jours sont identiques. Que chacun en soit pleinement convaincu dans son propre esprit. Psaume 111, 10. La crainte du Seigneur est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui suivent ses préceptes ont une bonne intelligence. À lui appartient la louange éternelle. Proverbe 11, 9. De leur bouche, les impies détruisent leurs voisins, mais par la connaissance les justes s'échappent. Proverbe 23, 15. Mon fils, si ton cœur est sage, alors mon cœur sera heureux. Proverbe 19, 22. Ce qu'une personne désire, c'est un amour indéfectible, mieux vaut être pauvre que menteur. Proverbe 18, 6. Les lèvres des insensés leur apportent la querelle, et leur bouche invite à la bagarre. Proverbe 23, 24. Le père d'un enfant vertueux a une grande joie, l'homme qui engendre un fils sage se réjouit en lui. Proverbe 29, 11. Les fous donnent libre cours à leur rage, mais les sages finissent par ramener le calme. Proverbe 15, 5. L'insensé rejette la discipline d'un parent, mais celui qui tient compte de la correction fait preuve de prudence. Proverbe 12, 16. Les imbéciles montrent tout de suite leur contrariété, mais les prudents négligent une insulte. Proverbe 1, 23. Repens-toi à ma réprimande. Alors je vous dévoilerai mes pensées. Je vous ferai connaître mes enseignements. Proverbe 10, 1. Un fils sage fait la joie de son père, mais un fils insensé fait le malheur de sa mère. Ecclésiaste 11, 5. Comme tu ne connais pas le chemin du vent, ou comment le corps se forme dans le ventre d'une mère, de même vous ne pouvez comprendre l'œuvre de Dieu, le Créateur de toutes choses. Psaume 32, 8. Je t'instruirai et t'enseignerai dans la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai en ayant sur toi mon regard plein d'amour. 2 Corinthiens 4, 18. Ainsi, nous fixons nos yeux non pas sur ce qui se voit, mais sur ce qui ne se voit pas, car ce qui se voit est temporaire, mais ce qui ne se voit pas est éternel. Éphésiens 1, 17. Je demande sans cesse que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père glorieux, vous donne l'esprit de sagesse et de révélation, afin que vous le connaissiez mieux. Proverbe 19, 21. Nombreux sont les projets dans le cœur d'une personne, mais c'est le dessein du Seigneur qui prévaut. 1 Thessaloniciens 5, 21. Mais testez-les tout, attachez-vous à ce qui est bon, rejetez toute espèce de mal. Proverbe 11, 4. Les richesses sont sans valeur au jour de la colère, mais la justice délivre de la mort. Proverbe 21, 13. Celui qui ferme son oreille au cri du pauvre criera lui-même et n'aura point de réponse.
Proverbe 18, 11. La richesse des riches est leur ville fortifiée. Ils s'imaginent que c'est une muraille trop haute pour être escaladée. Psaume 119, 130. Le déploiement de tes paroles donne de la lumière, il donne l'intelligence aux simples. Matthieu 19, 26. Jésus les regarda et dit, avec l'homme, cela est impossible, mais avec Dieu, tout est possible. Isaïe 55, 9. Comme les cieux sont plus élevés que la terre, de même mes voix sont plus élevées que vos voix. Et mes pensées plus que vos pensées? 2 Corinthiens 10, 3. Car bien que nous vivions dans le monde, nous ne faisons pas la guerre comme le monde le fait. 2 Pierre 3, 18. Mais grandissez dans la grâce et la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. À lui la gloire, maintenant et pour toujours. Amen. Romains 11, 33. Oh, la profondeur des richesses de la sagesse et de la connaissance de Dieu! Comme ses jugements sont insondables, et ses sentiers impossibles à tracer. Jean 8, 31. Aux Juifs qui l'avaient cru, Jésus a dit, si vous vous attachez à mon enseignement, vous êtes vraiment mes disciples. Alors vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra libre. Isaïe 45, 9. Malheur à ceux qui se querellent avec leur Créateur, ceux qui ne sont que des tessons de poterie. Parmi les tessons de poterie qui sont sur le sol. L'argile dit-elle au potier, que fais-tu? Votre œuvre dit-elle, le potier n'a pas de main. Jacques 1, 13. Lorsqu'il est tenté, personne ne doit dire, Dieu me tente. Car Dieu ne peut être tenté par le mal, et il ne tente personne. Galates 3, 28. Il n'y a ni juif ni gentil, ni esclave ni homme libre, ni homme et femme, car vous êtes tous un en Jésus-Christ. Jean 3, 3. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, nul ne peut voir le royaume de Dieu s'il ne naît de nouveau. Marc 9, 35. S'asseyant, Jésus appela les 12 et dit, quiconque veut être le premier doit être le tout dernier, et le serviteur de tous. Proverbe 4, 5. Obtenez la sagesse, obtenez la compréhension, n'oublie pas mes paroles et ne t'en détourne pas. Psaume 145, 3. Le Seigneur est grand et très digne de louange, sa grandeur, nul ne peut la saisir. Proverbe 3, 13. Heureux ceux qui trouvent la sagesse, ceux qui acquièrent l'intelligence. Psaume 90, 2. Avant que les montagnes ne soient nées, tu as fait naître le monde entier, d'éternité en éternité tu es Dieu. Colossiens 2, 2. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse, et la connaissance du Saint est l'intelligence. Psaume 139, 1. Tu m'as sondé, Seigneur, et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu perçois de loin mes pensées? Proverbe 21, 25. Les désirs du paresseux le tuent, parce que ses mains refusent de travailler. Ecclésiaste 3, 11. Il a fait toutes choses belles en son temps. Il a aussi mis l'éternité dans le cœur de l'homme, pourtant personne ne peut sonder ce que Dieu a fait du début à la fin. 1 Jean 5, 20. Nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et nous a donné l'intelligence, afin que nous connaissions celui qui est vrai. Et nous sommes en celui qui est vrai en étant en son Fils Jésus-Christ. Il est le vrai Dieu et la vie éternelle. Éphésiens 1, 18. Je prie pour que les yeux de votre cœur soient éclairés, afin que vous connaissiez l'espérance à laquelle il vous a appelé, la richesse de son glorieux héritage dans son peuple saint. 1 Corinthiens 2, 10. Ce sont les choses que Dieu nous a révélées par son Esprit. L'Esprit sonde toutes choses, même les choses profondes de Dieu. Daniel 12, 10. Beaucoup seront purifiés, rendus sans tache et raffinés, mais les méchants continueront à être méchants. Aucun des méchants ne comprendra, mais ceux qui sont sages comprendront. 1 Corinthiens 15, 34. Revenez à vos sens comme vous le devez, et cessez de pécher, car il y en a qui ignorent Dieu, je le dis à votre honte. Proverbe 22, 22. Ne dépouille pas le pauvre,
parce qu'il est pauvre, et n'opprime pas le malheureux à la porte. Car l'Éternel défendra leur cause, et il ôtera la vie à ceux qui les auront dépouillés. Proverbe 23. Si tu es à table avec un grand, fais attention à ce qui est devant toi. Mets un couteau à ta gorge, si tu as trop d'avidité. Ne convoite pas ses friandises, c'est un aliment trompeur. Ne te tourmente pas pour t'enrichir, ni applique pas ton intelligence. Veux-tu poursuivre du regard ce qui va disparaître? Car la richesse se fait des ailes, et comme l'aigle, elle prend son vol vers les cieux. Ne mange pas le pain de celui dont le regard est malveillant, et ne convoite pas ses friandises. Car il est comme les pensées de son âme. Mange et bois, te dira Théil, mais son cœur n'est point avec toi. Tu vomiras le morceau que tu as mangé, et tu auras perdu tes propos agréables. 1 Corinthiens 2, 11. Car qui connaît les pensées d'une personne, si ce n'est son propre esprit en elle? De même, personne ne connaît les pensées de Dieu, si ce n'est l'Esprit de Dieu. Psaume 139, 4. Avant qu'un mot soit sur ma langue. Toi, Seigneur, tu le connais parfaitement. Psaume 115, 3. Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qui lui plaît. Jean 20, 8. Finalement, l'autre disciple, qui était arrivé le premier au tombeau, est aussi entré. Il a vu et a cru. Il ne comprenait toujours pas, d'après les Écritures, que Jésus devait ressusciter d'entre les morts. 1 Timothée 6, 9. Ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation et dans un piège et dans de nombreux désirs insensés et nuisibles qui plongent les gens dans la ruine et la destruction. Proverbe 17, 5. Celui qui se moque du pauvre outrage celui qui l'a fait, celui qui se réjouit d'un malheur ne restera pas impuni. Ecclésiaste 5, 10. Celui qui aime l'argent n'en a jamais assez. Celui qui aime la richesse n'est jamais satisfait de ses revenus. Cela aussi est dénué de sens. Proverbe 3, 9. Honore le Seigneur avec tes richesses, avec les prémices de toutes tes récoltes. Matthieu 6, 21. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. 1 Timothée 6, 17. Ordonne à ceux qui sont riches dans le monde présent de ne pas s'enorgueillir ni de mettre leur espoir dans la richesse, qui est si incertaine, mais de mettre leur espoir en Dieu, qui nous procure richement tout ce dont nous avons besoin pour notre plaisir. Matthieu 25, 21. Son maître lui répondit, c'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle pour peu de choses, je vais te confier beaucoup de choses. Viens et partage le bonheur de ton maître. Proverbe 30, 8. Garde loin de moi la fausseté et le mensonge, ne me donne ni pauvreté ni richesse. Mais donne-moi seulement mon pain quotidien. Psaume 37, 16. Mieux vaut le peu que possèdent les justes que la richesse de beaucoup de méchants. Car la puissance des méchants sera brisée. Mais le Seigneur soutient les justes. Proverbe 23, 5. Ne jetez qu'un regard sur les richesses, et elles disparaissent. Car il leur poussera des ailes, et elles s'envoleront vers le ciel comme un aigle. 1 Timothée 6, 10. Car l'amour de l'argent est une racine de toutes sortes de maux. Certaines personnes, avides d'argent, se sont éloignées de la foi et se sont percées de nombreuses peines. Proverbe 22, 1. Un bon nom est plus désirable que de grandes richesses, être estimé vaut mieux que l'argent ou l'or. Romains 13, 6. C'est aussi pour cela que vous payez des impôts, car les autorités sont des serviteurs de Dieu, qui consacrent tout leur temps à gouverner. Proverbe 10, 2. Les trésors mal acquis n'ont aucune valeur durable, mais la justice délivre de la mort. Philippiens 4, 12. Je sais ce que c'est que d'être dans le besoin, et je sais ce que c'est que d'avoir l'abondance. J'ai appris le secret de la satisfaction dans toutes les situations, que je sois bien nourri ou affamé, que je vive dans l'abondance ou dans le besoin. Ecclésiaste 5, 19. En outre, lorsque Dieu donne à quelqu'un des richesses et des biens, et la capacité d'en profiter, d'accepter son sort et d'être heureux dans son labeur, c'est un don de Dieu.
Matthieu 6, 24. Personne ne peut servir deux maîtres. Ou bien vous détesterez l'un et aimerez l'autre, ou bien vous serez dévoués à l'un et mépriserez l'autre. Vous ne pouvez pas servir à la fois Dieu et l'argent. Proverbe 19, 14. Les maisons et les richesses sont héritées des parents, mais une femme prudente vient du Seigneur. Une Chronique 29, 12. La richesse et l'honneur viennent de toi, tu es le maître de toutes choses. Dans tes mains sont la force et la puissance pour exalter et donner de la force à tous. Proverbe 18, 17. Le premier qui parle dans sa cause paraît juste, vient sa partie adverse, et on l'examine. 1 Samuel 2, 7. Le Seigneur envoie la pauvreté et la richesse, il abaisse et il exalte. 2 Corinthiens 6, 10. Peiné, et pourtant toujours joyeux, pauvre, et pourtant enrichissant pour beaucoup, n'ayant rien, et pourtant possédant tout. Proverbe 16, 8. Mieux vaut un peu avec la justice que beaucoup de gains avec l'injustice. Proverbe 22, 7. Le riche domine sur le pauvre, et l'emprunteur est l'esclave du prêteur. Job 42, 10. Après que Job ait prié pour ses amis, le Seigneur a rétabli sa fortune et lui a donné le double de ce qu'il avait auparavant. Psaume 37, 21. Les méchants empruntent et ne remboursent pas. Mais les justes donnent généreusement. Matthieu 13, 22. La graine qui tombe parmi les épines fait référence à quelqu'un qui entend la parole, mais les soucis de cette vie et la séduction des richesses étouffent la parole, la rendant infructueuse. Ecclésiaste 5, 11. Comme les biens augmentent, ceux qui les consomment en font autant. Et quel avantage présentent-ils pour leurs propriétaires sinon de s'en repaître? Proverbe 19, 4. La richesse procure un grand nombre d'amis, mais le pauvre est séparé de son ami. Le faux témoin ne restera pas impuni, et celui qui dit des mensonges n'échappera pas. Beaucoup de gens flattent l'homme généreux, et tous sont les amis de celui qui fait des présents. Tous les frères du pauvre le haïssent, combien plus ses amis s'éloignent-ils de lui. Il leur adresse des paroles suppliantes, mais ils disparaissent. Exode 20, 23. Ne vous faites pas de dieux à côté de moi, ne vous faites pas des dieux d'argent ou des dieux d'or. Actes 5, 3. Pierre dit alors, Ananias, comment se fait-il que Satan ait tellement rempli ton cœur que tu as menti au Saint-Esprit et que tu as gardé pour toi une partie de l'argent que tu as reçu pour le terrain? N'était-elle pas à toi avant d'être vendue? Et après qu'elle ait été vendue, l'argent n'était-il pas à votre disposition? Qu'est-ce qui vous a fait penser à faire une telle chose? Tu n'as pas menti seulement aux êtres humains, mais à Dieu. Proverbe 13, 8. Les richesses d'une personne peuvent rançonner sa vie. Mais les pauvres ne peuvent pas répondre aux réprimandes menaçantes. Jacques 1, 9. Les croyants de condition modeste devraient être fiers de leur position élevée. Mais les riches devraient être fiers de leur humiliation, car ils passeront comme une fleur sauvage. Hébreux 4, 12. Car la parole de Dieu est vivante et active. Plus tranchante qu'aucune épée à double tranchant, elle pénètre jusqu'à diviser âme et esprit, jointures et moelle, elle juge les pensées et les attitudes du cœur. 2 Timothée 3, 16. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, réprimander, corriger et former dans la justice, afin que le serviteur de Dieu soit parfaitement équipé pour toute bonne œuvre. Psaume 119, 105. Ta parole est une lampe pour mes pieds, une lumière sur mon sentier. Proverbe 19, 12. La colère du roi est comme le rugissement d'un lion, et sa faveur est comme la rosée sur l'herbe. Un fils insensé est une calamité pour son père, et les querelles d'une femme sont une gouttière sans fin. On peut hériter de ses pères une maison et des richesses, mais une femme intelligente est un don de l'Éternel. La paresse fait tomber dans l'assoupissement, et l'âme nonchalante éprouve la faim. Jacques 1, 22. Ne vous contentez pas d'écouter la parole, et de vous tromper ainsi. Faites ce qu'elle dit. Psaume 119, 9. Comment un jeune peut-il rester sur le chemin de la pureté?
en vivant selon ta parole. Luc 11, 28. Il répondit, heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui lui obéissent. Isaïe 40, 8. L'herbe se fane et les fleurs tombent. Mais la parole de notre Dieu subsiste à jamais. Psaume 18, 30. Quant à Dieu, sa voie est parfaite. La parole du Seigneur est sans défaut. Il protège tous ceux qui se réfugient en lui. Matthieu 7, 24. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je viens de dire et les met en pratique est semblable à un sage qui a bâti sa maison sur le roc. Matthieu 24, 35. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront jamais. Philippiens 2, 14. Faites tout sans rouspéter ni vous disputer, afin de devenir irréprochables et purs, enfants de Dieu sans défaut dans une génération pervertie et tortueuse. Alors vous brillerez parmi eux comme des étoiles dans le ciel en vous accrochant fermement à la parole de vie. Psaume 119, 130. Le déploiement de tes paroles donne de la lumière. Il donne de l'intelligence aux simples. Matthieu 4, 4. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Jean 1, 1. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Psaume 33, 4. Car la parole du Seigneur est juste et vraie. Il est fidèle en tout ce qu'il fait. Jean 7, 38. Quiconque croit en moi, comme l'a dit l'Écriture, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. Psaume 56, 4. En Dieu, dont je loue la parole. En Dieu j'ai confiance et je n'ai pas peur. Que peuvent me faire de simples mortels? 1 Pierre 2, 2. Comme des nouveau-nés, recherchez le lait spirituel pur, afin que par lui vous grandissiez dans votre salut. Proverbe 2, 6. Car le Seigneur donne la sagesse. De sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Jacques 1, 21. Par conséquent, débarrassez-vous de toute souillure morale et du mal qui est si répandu et acceptez humblement la parole plantée en vous, qui peut vous sauver. Psaume 18, 35. Tu fais de ton secours salvateur mon bouclier. Et ta droite me soutient. Ton secours m'a rendu grand. Tu procures un large chemin à mes pieds, afin que mes chevilles ne cèdent pas. Deutéronome 8, 3. Il vous a humilié, en vous faisant souffrir de la faim, puis en vous nourrissant de la manne, que ni vous ni vos ancêtres n'avaient connue, pour vous apprendre que l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche du Seigneur. Psaume 119, 114. Tu es mon refuge et mon bouclier. J'ai mis mon espoir dans ta parole. Hébreux 1, 3. Le Fils est le rayonnement de la gloire de Dieu et la représentation exacte de son être, soutenant toutes choses par sa parole puissante. Après avoir assuré la purification des péchés, il s'est assis à la droite de la majesté dans les cieux.